Nos a kaba di firma ku un kompania hulandes ku nan ta bai entamá un proyekto, un proseso pa digitalisá tur dossiers ku tin akinan na DRH, Departamento di Rekurso Humano, ku ta toka e empleadonan públiko, pa asina ei den futuro nos lo por tin ménos papel, ménos hard copies, pero kaminda ku tur informashon lo ta bai ta digitalisá. Esei a wòrdu finansiá dor di Fondo di Desaroyo Aruba, FDA, y cu ta un otro proyecto dus cu nos por realisa por medio di e fondo aki. Mi ta masha contento cu e proyecto aki pasobra e ta un paso atrobe den e digitalisacion di e aparato gubernamental. Ta asina cu ora cu e dossiersnan aki tur ta digitalisa, pa loke ta DRH pa nan e ta un optimalisacion di nan trabou, nan por procesa Cambiosnan, tur loke cu mester sosode den e dossier hopi mas lié y hopi mas facil y cu esey tambe dus e ora bo ta mehora, bo ta optimalisa tambe e maneho pa loke ta trata e personal di gobierno y tur esnan cu ta bo por bisa ta wordo maneha, cu ta wordo administra tambe door di DRH. Finalmente bo ta bay haña cu henter e fluho di cambionan den posicionnan legal di empleadonan publico, dus den rechtspositionele mutaties, cu esey incluso e parti final cu normalmente ta un landsbesluit cu ta wordo firma dus door di señor gobernador, cu esey lo por bay tuma lugar totalmente digital. Pero awor ki loke ta bay sosode ta cu dus e base, dus tur e dossiersnan ta bay wordo digitalisa prome. Esei lo tuma mas o menos un kuater, sinku luna otro aña. Anto despues e ora bo ta bai amplia e trayekto segun ku e otro departamentonan tambe sierto momento ta bini na remarke ku e ora e kaminda ku sierto momento bo tin ful un trayekt ku ta digitalisá, dus kaminda ku bo no ta bai haña mas ku dokumentonan mester wòrdu mandá, hibá, tresí di departamento pa departamento. Pero ku sierto momento esei ta bai so gewoon digital. Si no ta hera? No, no. E diferente parti di e proseduranan di DRH a wòrdu digitalisá den añanan ku a pasa. Entre otro e parti di payroll i esaki ta e parti kaminda ku e dosheinan kompleto ta wòrdu digitalisá.